Bertepatan dengan Saniscara Kliwon Kuningan, 12 Agustus 2023, dilaksanakan Tawur Agung lan mapedanan serangkaian karya agung ngenteg linggih, Tawur Agung, mapadudusan agung, nubung pedagingan, ngusaba désa lan ngusaba nini ring Pura Sibi Agung Puseh, Désa lan Balai Agung, Désa Adat Kesian, Kabupaten Gianyar. Bendesa Adat Kesian I Dewa Made Suryana mengatakan karya agung ngenteg linggih, Tawur Agung, mapadudusan agung, nubung pedagingan, ngusaba désa lan ngusaba nini ring Pura Sibi Agung Puseh, Désa lan Balai Agung, Désa Adat Kesian, sudah dipersiapkan dari tahun 2021. Karena terkendala terjadinya pandemi COVID dan baru bisa dilaksanakan pada tahun 2023. Krama pengempon pura ini sebanyak 450 orang dan setiap KK menghaturkan jatuh sebesar 5 juta rupiah. Selain jatuh dari krama, bantuan juga diminta kepada pemerintah dan para donatur untuk melengkapi yadnya yang dilaksanakan, di mana RAB pelaksanaan karya ini sebesar 3 miliar 200 juta rupiah. Karya ini sudah dimulai dari tanggal 27 Mei sampai sekarang. Anak-anak, pemuda-pemudi hingga orang tua selalu bakti untuk melaksanakan karya ini dengan tulus ikhlas agar berjalan sesuai dengan apa yang diharapkan. Édan pamargi yadnya ngawit titiang ngayah, tedun ngayah ngawit tanggal 27 Mei. Ngantos mangkin kantun kraman titiang sareng sami ngayah. Nah, duaning baktin kraman titiang iriki Désa Adat Kesian lanang istri ageng alit makasami, sami pada tumus bakti pacang ngrema yadnya, mangdané yadnya sané katur ring Pura Puseh Désa Sibi Agung lan Balai Agung puniki sida mamargi antar labda karya, sida sidan indon manut tatujon. Sebelumnya telah dilaksanakan acara ngadegang guru dadi, pengalang, pangraksa karya, Durga Maya Sanggar Pengalang, Tapini, Rare Angon, Pinjekan, Kulkul Sundari, dan Pancakerta pada tanggal 29 Juli 2023. Ngaturang pakelem ring Danu dan pakelem ring Gunung Agung pada tanggal 9 Agustus 2023, mapapada tawur, marisuda bumi, dan mamben tawur tanggal 11 Agustus 2023. Bertepatan dengan Caniscara Kliwon Kuningan, 12 Agustus 2023, dilaksanakan matur piuning ring utama mandala matetangi ring Pura Sibi Agung Puseh, Désa lan Balai Agung yang dipuput oleh Ida Pedanda Istri Rai Manuaba dari Griya Kesian. Tawur ring Pempatan Agung Catuspata dipuput oleh Ida Pedanda Griya Angkatan Serongga. Tawur Agung lan mapedanan dipuput oleh Ida Pedanda Putra Kemenuh Griya Kemenuh Tulikup, Ida Pedanda Buddha Griya Gunung Sari Peliatan, Ida Resi Bujangga Angkling, Ida Sira Empu Nabe Dharma Sidi Laplapan, Ida Pandita Empu Nabe Jaya Putra Pemuteran Renon. Mapedanan oleh Ida Pedanda Griya Punia Serongga Kelod dan ngwacén kukundang tawur Ida Dukuh Ganda Yoga dari Pasraman Gandalangu Tengkulak Kaler. Baga upacara Profesor Surada mengatakan, dilaksanakan tawur ini untuk menetralisir dan memohon agar masyarakat Kesian dapat kerahayuan dan kesejahteraan. Kasukseman tawur punika boya ja untuk ring masyarakat Kesian kémanten, puniki majeng ring buana, ring jagat sareng sami. Yadiastun puniki wénten ring Désa Kesian, Désa Adat Kesian sakéwanten rauhan ring sajebag Bali puniki nika wastan kasukseman tawur punika kénten. Mangda sami harmonis, jagat Bali harmonis, bahagia sareng sami, rereh kauripan, mangda sida lanus sareng sami. Selanjutnya, pada Buda Wage Langkir tanggal 16 Agustus 2023 akan dilaksanakan upacara ngenteg linggih, mukyaning karya ngenteg linggih, mapadudusan agung, ngaturang piodalan, mapaselang, majejiwan, ngindang-ngindang, mapuja ring mamasar, dan ngusaba désa lan ngusaba nini. Saputra Bali TV.